Halo, assalamualaikum teman-teman. Hari ini kakak mau mandiin kura-kura raksasa. Wow, kura-kuranya besar sekali teman-teman. Wah, mandi segar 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 segar. Gosok gosok gosok. Lepas teman-teman. Wah, alat gosoknya lepas teman-teman. Wah, karena kura-kuranya terlalu besar, jadi berat digosoknya sampai lepas tuh sikatnya teman-teman. Wah, besar sekali kan kura-kuranya. Ini namanya kura-kura raksasa teman-teman. Wow, keren kan? Kura-kura ini kakak beri nama Bobby teman-teman. Kura-kura ini namanya Bobby. Bobby, Bobby, ayo mandi Bobby. Bobby sudah selesai mandi teman-teman. Kembalikan ke kolamnya teman-teman. Kolamnya mau kakak kuras teman-teman. Airnya mau kakak ganti teman-teman. Ini teman Bobby ada lele jumbo. Wow, lelenya besar sekali teman-teman. Itu temannya Bobby. Bobby si kura-kura raksasa. Besar sekali kan teman-teman, lele sama kura-kuranya. Mereka sudah bersahabat dari kecil teman-teman. Teman-teman, besar sekali kan Bobby. Oh, tuh kepalanya Bobby. Lelenya juga besar kan. Teman-teman suka tidak? Ini kakak punya kicot warna merah teman-teman. Wow, teman-teman suka tidak kicot? Ini namanya Randy teman-teman. Randy si bekecot merah. Kalau ini namanya Stefano teman-teman, si bekecot emas. Kak beri nama Stefano teman-teman, bekecot emas ini. Wah, tuh keluar tuh kepalanya tuh. Wah, matanya panjang sekali teman-teman. Wah, Stefano teman-teman namanya. Ini yang masih tidur bekecotnya teman-teman. Dia nggak mau keluar dari cangkangnya teman-teman. Wah, ini namanya Rocky teman-teman. Kalau yang satu lagi namanya Randy, yang satu namanya Rocky. Ini burung kakak namanya Harry teman-teman. Tuh Harry. Ini jinak sekali burungnya teman-teman. Tuh burungnya jinak sekali kan. Ini kakak beri nama Harry, si burung kugru. Wah, keren sekali kan Harry. Harry. Nah, ini Randy sama Stefano teman-teman. Stefano sembunyi teman-teman. Randy lagi ngapain ya teman-teman? Randy si bekecot merah. Ini temannya Randy sama-sama merah. Keluar ya teman-teman. Wah, menempel pada pot teman-teman. Matanya panjang sekali teman-teman. Wah, merah, bekecot merah teman-teman. Wow. Wah, ini si Harry. Halo Harry, kamu lagi apa Harry? Wah, Harry minta makan nih teman-teman. Wah, ini kakak pelihara sejak Harry masih kecil teman-teman. Ini ayam warna-warni kakak. Cantik sekali kan ayam warna-warninya. Pada main apa ini ayam warna-warninya? Wah, kakak mau masukin ke dalam sangkarnya kembali teman-teman. Ini yang warna oranye. Wah, menggemaskan teman-teman. Menggemaskan sekali teman-teman. Wah. Ini ada berapa ya teman-teman?
Ada 9 teman-teman, ada 9 ekor. Lucu sekali teman-teman. Wah, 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 tangkap, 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 ayo tangkap, ayo tangkap, ayo tangkap, ayo tangkap, ayo tangkap. Wah, namanya Sanum teman-teman. Iya, tangkap, tangkap, masukin ke sangkarnya lagi, kembalikan ke sangkarnya lagi. Wah, pegang 2 teman-teman, Sanum teman-teman. Wah, masukin, masukin, masukin. Ya, pinter sekali ini. Sanum pinter sekali teman-teman. Ayamnya dikembalikan ke sangkarnya. Tangkap lagi, tangkap lagi, tangkap lagi. Sanum injak kotoran teman-teman. Iya, dia nggak bisa berjalan karena injak kotoran ayam. Nah, dia mau cuci kaki dulu teman-teman. Nih, ya, ayamnya nungguin Sanum cuci kaki teman-teman. Tuh, wah, ini Sanum kembaliin ke sangkar lagi, kembaliin ke sangkar lagi nih. Wah, Sanum pintar sekali teman-teman. Ya, buka lawangnya, masukin, masukin, masukin. Iya, masukin. Wah, pintarnya. Tangkap lagi, tangkap lagi, tangkap lagi, tangkap lagi. Tangkap, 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 ayo tangkap, ayo tangkap yang warna putih. Wah, benar sekali. Masukin ke sangkarnya, masukin ke sangkarnya. Ya, buka lawangnya dulu. Ya, wah, tutup, tutup, udah tutup. Ini dicium dulu teman-teman. Iya, tangkap, tangkap. Itu bukan ayam, itu hiasan. Salah tangkap Sanum teman-teman. Nah, ini yang ditangkap ayam. Agak masukin teman-teman. Iya. Wah, akhirnya bisa nangkap lagi Sanum teman-teman. Wah, dilus-lus dulu, dilus-lus dulu. Wah, gemasnya. Wah, ya, masukin, masukin. Ya, pintar. Tangkap lagi, tangkap lagi. Tangkap. Waduh, susah nangkapnya. Aduh, tinggal 2, susah nangkapnya. Ya, bapak bantuin. Iya, masukin, masukin. Iya, pintarnya. Tinggal 1, sulit nangkapnya. Iya. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Tonton sampai selesai videonya. Ya, selesai. Selesai. Ya, selesai. Habis sudah. Ya, cuci tangan, cuci kaki.